Wid yeffɣen taqbaylit, taqbaylit teffeɣ-iten. La répression, nous l'avons vécue. La répression du pouvoir, elle a renforcé notre détermination. Ay atmaten, ad awen-ḍelbeɣ di leɛnaya, ma tella ticmatin, ad awen-ḍelbeɣ di leɛnaya. Allez, Jean, arǧu, arǧu, arǧu. Arǧu, arǧu, allez, Jean, arǧu. I wakken ad idiren Leqbayel, i wakken ad idiren Imaziɣen s umata di Tmazɣa. Ass-agi, ay atmaten, atan tebda ɣef ṛṛuḥ n wigad akk yemmuten, wigad akk yeblissin. 10 minutes.